ครับเดี๋ยวเราจะเริ่ม Panel Discussion นะครับแรกเลยเดี๋ยวเราจะให้ผู้เชี่ยวชาญทั้ง3ท่านเนี่ยนะครับได้พูดนำเสนอนะครับท่านละ15 นาทีนะครับแล้วก็หลังจากที่ทั้ง3ท่านได้นำเสนอเสร็จนะครับเราจะเปิดโอกาสให้ทางฟลอร์นะครับมีถามคำถามทั้งผู้เชี่ยวชาญทั้ง3ท่านนะครับ Ladies and gentlemen, for the arrangement of this panel discussion is we will ask each of the experts to speak about 15 minutes on his or her topic. And then after that, we will have a general discussion inviting questions from the floor as well. So if you have questions, feel free to raise your hand. The microphone will go to you. And then if you prefer to speak in Thai, we can do the translation for you as well. So good morning, everyone. สวัสดีนะครับคุณหมอ It's very nice to see you. Thank you for joining our conference today. ขอบคุณมากๆนะครับ So I think it's lady first. Shall we go with lady first? Maybe we should invite you to speak about what you have to share with us today. And each of you will have 15 minutes to speak first. And then Suda, would you like to, the lady is called asking you to speak first. Is that okay for you? Professor Suda พูดก่อนนะครับ Good morning, everyone. I'm very happy to hear because this is so interesting and valuable international conference, especially topics of the sustainability and well-being. So this is we are faced with big challenge to this topic. So I'm happy to share the Western and Eastern knowledge. Each other is confused. We have progressed in the new area, especially for using AI. So that I'm very happy to discuss it this morning in the panels. So I think that's a brief introduction about your section, right? Okay, and Professor Namaria would like to say a few words before we start the formal presentation. Thank you very much for inviting me. Thank you for being all together here discussing so important and crucial pathway for the future. I found this opportunity so interesting. I can assure that I have a deep respect, esteem, and consideration for Asian countries, as Professor Suda knows very well. But this conference was really exciting, more than I could expect. So I am interested in listening to colleagues and the discussion coming from this panel. Thank you very much once more. Thank you. เดี๋ยวเชิญคุณหมอมงคลนะครับพูดเกริ่น overview เกี่ยวกับมุมมองนะครับในหัวข้อนี้นะครับ Distinguished guests, respected colleagues and participants, I'm Dr. Mongkol Siriteptavi, the Director of Nakhon Ratchasima Psychiatric Hospital. Today, we live in a time where technology is not longer just a tool. It's become of our identity, our relationship, and our way of life. So, how can we balance between technology and mental health well-being? I will exchange idea. Use this opportunity to exchange idea to this topic. ขอบคุณคุณหมอมากนะครับขอบคุณที่มาร่วมจอยกับเราในวันนี้นะครับเป็นโรงพยาบาลเพื่อนบ้านเราในโคราชนี่เองนะฮะขอบคุณมาก So
shall we start the formal presentation for each of you first, and then we will do the group conversation later. So who would like to start this time? The formal presentation, Professor Suda, right? Okay, please, the floor is now yours, Professor. Savaditon Ciao. Bonjour, Akira Club. I'm deeply grateful the opportunity to present once again at this meaningful international conference held at Tsuranari University of Technology. This year, I'm especially honored that my long-time colleague, Professor Dr. Di Fabio from Italy, has kindly agreed to participate allowing for fusion of West and Eastern knowledge here in Nakon, Rajashima. Okay. Yes. This photo is of the Tokyo University, where I worked across the famous Sumida River in Tokyo. Our university is a good reputation as a campus to learn value of life. You can see the Tokyo Sky Tree, which is the highest in the world, from the campus of the university. Today, I'd like to talk what is currently happening in Asia regarding stress, well-being, and health. How our Asian health psychologists addressing these challenges. This presentation seeks to provide guidance and inspiration for future collaborations, motivating emerging Asia and international scholars to join forces in creating a healthy society that promotes suitable well-being together. As you know, the health psychology is the study of complex biopsychosocial responses to stress, well-being, and psychosocial factors which attempt to make the connection between mind and body within two social context. Ten years ago, I edited and published a special issue of Japanese psychological research on development culturally inclusive approach in psychology, drawing on Wundt, the founder of modern psychology. In this work, I demonstrated that the phenomena of living organisms can be observed not only through sensory experience, but also through psychological process
emphasizes the within culture. Thus, the phrase one mind, many mentalities encapsulated both the idea of the universal human mind and the distinct culture. So why is culture inclusive approach important in psychology? Why do individuals from different cultures experience stress, well-being in distinct ways? For example, daily life, how are you doing? People in the US, yes, very good, pretty good. However, in contrast to our Japanese, I'm not so bad. Well, so on. So. Answered people in Japan. So, especially modest attitudes, particularly for positive issues. Asians' quest to open new horizons. Asians' growth continues to accelerate despite facing serious challenges such as stress and health issues. Asian countries possess a rich cultural heritage that fostered development of culturally inclusive approaches. Our goal is to promote well-being in Asia through health psychology initiatives that transcend ethnicity, nationality, religion, and academic disciplines. Why Asia matters for stress and well-being research? Asia is undergoing a period of rapid cultural mobility. These shifts underscore the urgency of understanding the attitude and health behavior of people in diverse countries. Why? The role of behavior in stress and well-being is widely acknowledged. Most research has focused on Caucasian populations. As a result, our knowledge of health behavior largely reflects white experience, with limited evidence on those of Asians. So we cannot assume that concept of well-being derived from one culture group applies to all. Today, we Asian health psychologists are witnessing a transformative shift in the field, driven not by findings derived from wired society, Western education, industrialized, rich, democratic. That is those that are Western wired, we call it. But by culturally grounded psychological movement emerging from the non-wired nations, these indigenous movements are beginning to replace health psychology in profound way.
the psychological tendency of various research participants differ markedly from those of global populations. How we increase the level of well-being and happiness and decrease the lack of physical and mental health damage among people as an intervention. The Japanese Cabinet Office is comparing system of well-being indicators based on 3 conceptual pillars: economic and social condition, physical and mental health, and relatedness. It's considered indicators on sustainability separately. Interdependency within Japanese culture, the pursuit of harmony is seen as for foundations for behavior, such as passivity, fatalism, differences to authorities, and conformity. Shaped collectivist and patriarchal traditions. So, the third conceptual pillar of which is essential for the understanding the collectivist approach we take. Well-being consisted of relatedness, such as lifestyle, personal ties with community tie and nature ties. Here is a snapshot of my 60th birthday, what we call the kanreki in Japan. So Eastern wisdom, as you know, everything exists in relationship to everything else. Or the well-known proverb goes as follows: harmonize and respect each other. This slide shows the Eastern paradox of happiness, the satisfaction in Japan. There appears to be the clear correlation between society's economic development and its average level happiness. In Japan, subjective well-being becomes decreasingly. Even GDP is increasing. So this is a paradox. Asian developed countries confirm the old adage that money doesn't necessarily buy happiness. Okay. I would like to see this figure. The horizontal axis shows the GDP, and vertical axis is a percent saying high life satisfaction. In generally, from this figure, we can say people from advanced economic countries have a large number of people with high life satisfaction. But Japan's here, Thailand here, Italy is here. So this is not so correlated. Another evidence I'd like to see this figure. The horizontal axis shows the GDP, and also the vertical axis indicated the ratio of people who are highly satisfied with their
life in each country. Japan's here. So our Japanese unhappy. Is true? I don't think so. We asked ideal happiness of our Japanese, ideal state of the balance in which you feel both happy and unhappy. So Japanese people saying 50 and 50% of happy and unhappy. During interviews, we asked each participant, why do you think that way? Their responses indicated statements. I cannot improve myself if I'm not completely happy and contented. I cannot that my happiness if I do not know unhappy. So that our culture is both of happy and unhappy as the ideal happiness. Okay. So happiness of our Japanese adjusted by the ideal state. Many South Africa's, South Americans countries and Western countries is a very highly score of happiness. But our Japanese data, if adjusted by the ideal state, this shows the dotted green lines. It's almost similar to the Western countries. So by this result, I can say that there are many Japanese who feel high level of happiness when current happiness is adjusted by the ideal state. So need for better measure of well-being. There is a global movement toward going beyond the GDP, which has been recognized as a key economic measures, highlighted by, for example, gross national happiness, GNH, proposed by Bhutan. There is a demand for a new well-being-based development framework looking to public policies. Important items when judging subjective well-being differ among people according to their expected age. Indicator in subjective well-being included current sense of happiness, future sense of happiness, ideal level of sense happiness, sense of happiness through being an ordinary person, affect balance, psychological well-being, subjective well-being. As you know, I introduced two Greek traditions of happiness and connected them to two domains of perceived well-being explored in recent Western researchers. We need to recognize that there are two different concepts of perceived well-being, subjective well-being, and psychological well-being. Several studies have shown both forms of perceived well-being can contribute to improve mental health. We developed a new scale of psychological library devised scale of 4 subscales, including life satisfaction, negative mood,
emotional stability and vitality through challenge, in which is the indigenous concept of iki-iki, we call Japanese. So, as mentioned earlier, in the background section, we must approach the topic of perceived well-being through culturally and locally grounded perspectives. This is because how people experience happiness, life satisfaction, and other aspects of well-being are shaped by culturally shared ideas, mental framework, moral framework, and social norms. Iki-iki is a concept of indigenous to Japan, subject to well-being, psychological well-being, can be measured with this psychological library scale by clarifying the concept of iki-iki broadly into two different subject well-being scales. So the usability of concept of iki-iki for research about perceived well-being. This is the method over 300 Japanese university students complete questionnaires about iki-iki. And also we check the other traditional well-being scales to try to find a correlation and relationship. This is the final result, factorial validity and reliability. So we choose the four distinct elements of iki-iki. It's a life, such as life satisfaction, negative mood, vitality challenge, therapeutic, emotional stabilities. When we made the scale for iki-iki, we thought these single higher order factors, models that best fit to our data. But when I checked several models for iki-iki scale in order to integrate the Western concept of well-being and our thought of iki-iki. So finally, the higher two level of scales, factors of iki-iki. So better fit that a single higher order factor models. Can iki-iki measure the Western concept of perceived well-being? This hypothesize model for structural equation model referred Fredrickson undoing hypothesis. We compared several models for the relationship between these perceiving well-being and stress. And we conclude that the model was the best in which subjective well-being side of iki-iki influence both perceived stress and stress response. It means the subjective well-being, but not psychological well-being, buffers and the relationship between stressful events and the stress response via reduction in perceived stress and stress response. Indigenous views are important to consider perceived well-being. Are our Japanese unhappy? No. Just our ideal state of happiness is different from Westerners. Both subject and psychological well-being of our Japanese improved stress resiliency, prevent dropout, abandonment of stress management behavior. It may mean
that perceived well-being of the Japanese related to patient fortitude, staying power in stressful or painful situations. Okay, I think. So we move to concluding remarks. We have a moral obligation as well as academic interest to understand how people in diverse worlds strive to coordinate, relate, compromise, synthesize, and integrate their traditional and Western value systems in pursuit of a more balanced, effective, and happy life. Thank you for your attention. So, okay, just one and call for papers. So now I'm currently editing the papers. The sustainability is Dr. Fabio is a deputy editor of this journal. So your Dr. Honchai Jitama is also the gain and participate as a guest editors. So this is the deadline that this coming November. You have still time. So okay, so this is our team's members. So these studies are supported by mainly Japan Society for Promotion Science. Thank you so much. Thank you very much. Thank you. Thank you very much, Professor Suda. I think you gave us a very important question whether money can buy happiness or not, right? Yes. นะขอบคุณนะครับ เมื่อกี้การพรีเซนต์ของ Professor Suda นะครับ ขอสรุปง่ายๆก็คือทุกท่านเชื่อหรือไม่ครับว่าเงินเชื่อหรือไม่เชื่อครับว่าเงินซื้อความสุขได้นะฮะเพราะฉะนั้นท่านมีงานวิจัยชิ้นหนึ่งมามี statistics การชิ้นหนึ่งมาคอนเฟิร์มว่าประเทศหลายๆประเทศนะที่ GDP สูงเนี่ยนะครับแต่ปรากฏว่าความพึงพอใจในชีวิตการดำรงชีวิตเนี่ยกลับค่อนข้างต่ำซึ่งผมค่อนข้างจะเห็นด้วยนะครับบางทีเราอาจจะทำงานหนักเกินไปมีได้เงินเดือนสูงแต่ปรากฏว่ากลับบ้านแล้วก็ต้องเหนื่อยแล้วก็อาจจะไม่ได้มี well being ทาง mental อย่างที่ว่าจริงๆนะครับอาจารย์สุดามาวันนี้เนี่ยท่านพูดก่อนเลยว่าท่านมาหา collaborations นะครับเพราะฉะนั้นถ้าทุกท่านมีไอเดียที่จะร่วม collaborate กับทางญี่ปุ่นทาง Professor สุดาเนี่ยสามารถติดต่อท่านอาจารย์สุดาได้นะครับเพราะท่านพูดเป็นสิ่งแรกเลยว่าทางเอเชียของเราเนี่ยมีการศึกษาด้านความเครียดแล้วก็เรื่อง well being เนี่ยค่อนข้างยังน้อยอยู่นะครับการศึกษาด้านความเครียดส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับจะมีการศึกษาเยอะมากนะครับคุณหมอทางด้านตะวันตกนะฮะท่านใช้คำว่า white experiences คือข้อมูลหรือการศึกษาองค์ความรู้ที่มาจากงานวิจัยเนี่ยมันจะเป็นมุมมองที่มาจากคนตะวันตกอะนะครับเพราะฉะนั้นน่าจะเป็น area ทางด้านการวิจัยให้กับพวกเราอีกทางนึงนะครับใครที่ยังมองหาแง่มุมที่จะใช้ในการวิจัยทางด้าน mental well being เนี่ยผมเชื่อว่ายังมี potential อีกเยอะนะครับคุณหมอนอกจากนี้ยังมีการพูดถึงนะครับยังมีการพูดถึงความสุขที่ ideal ฮะความสุขที่สูงสุดของพวกเราเนี่ยแต่ละประเทศท่านเชื่อว่ามีความการ definition หรือให้คำนิยาม ideal happiness ที่ต่างกันในญี่ปุ่นเนี่ยนะครับคุณหมอคุณอาจารย์สุดาพูดว่าบางที ideal happiness แบบญี่ปุ่นเนี่ยคือการที่บาลานซ์กันระหว่างสุขบ้างทุกข์บ้างอันนี้ผมว่าน่าจะเหมือนกับศาสนาพุทธของเรานะครับคงไม่มีใครที่สุขตลอดเวลแล้วก็ทุกข์ตลอดวันนะครับผมเพราะฉะนั้นสำหรับคนญี่ปุ่นเนี่ยความสุขของเขาจริงๆแล้วอาจจะคือสุข50ทุกข์50เพราะเขาจะได้นำความทุกข์นั้นเนี่ยเทิร์นให้มาเป็นแรงผลักดันในการพัฒนาตัวเองยิ่งขึ้นไปครับผมว่ามุมมองนี้น่าสนใจมากนะคุณหมอถ้าเราสุขทุกวันเนี่ยเราอาจจะไม่มีแรงผลักดันที่จะพัฒนาตัวเองให้เราให้ดีขึ้นเพราะนั้นถ้าวันไหนเราไม่มีความสุขบ้างอาจจะเราจะได้มองตัวเองว่าเราจะทำอย่างไรให้ตัวเองมีความสุขมากขึ้นนะครับนอกจากนี้ก็ยังท่านได้พูดถึงการวัดความสุขนะฮะโดยประเทศภูฏานที่เราทราบกันดีว่าดัชนีความสุขของภูฏานนั้นสูงที่สุดในโลกผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับผมนะฮะไม่ทราบคุณหมอมีอะไรจะเสริมตรงนี้ไหมครับก็เสริมอาจารย์อิสลานะครับก็Professor สุดาก็พูดถึงเรื่อง culture นะครับที่มีผลต่อสเตรส
มุมมองที่มีต่อสเตรสเนี่ยแตกต่างกัน culture ของทางเอเชียกับตะวันตกก็จะมีมุมมองต่างกันนะครับแล้วก็ well-being ท่านก็พูดถึง well-being ที่ประกอบไปด้วยเรื่องของสุขภาพกายสุขภาพจิตแล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์แล้วก็เรื่องของสังคมแล้วก็เศรษฐกิจนะครับเรื่องของท่านก็ได้แชร์มุมมองเกี่ยวกับเรื่องของงานวิจัยนะครับที่อิคิกินะครับที่พูดถึงเรื่องของความพึงพอใจในชีวิตแล้วก็เรื่องของความมั่นคงทางอารมณ์เนาะซึ่งงานวิจัยตรงนี้มันก็อาจจะมีความแตกต่างกับทางตะวันตกได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ทำให้เราได้เห็นมุมมองที่แตกต่างนะครับจากทางตะวันตกนะครับSo that's the first presentation from our first expert from Japan, from our Asian side. Next, shall we move to the Western world, the Italy. Today we have with me Professor Dr. Anna Maria Di Fabio. Yes, okay. So I think her topic is about mental wellness revolution, bridging technology and human connection in the digital age. So the floor is yours. Thank you very much once more. So, wellness and well-being. I appreciated so much the presentation of Professor Tsuda because, as always, Akira, you are able to summarize great challenges you have to cope with to try to study in depth well-being and your perspective that come from far about the inclusive perspective, reflecting with your precision and detailed approach. I think that is such a rich and exciting perspective. I totally agree, as you know. Thank you very much once more. So, regarding wellness and well-being, while often used interchangeably, wellness and well-being represent distinct thought-related concepts. Wellness as active pursuit of a healthy lifestyle, emphasizing physical, mental, and emotional health through deliberate effort. Well-being as a broader term encompassing a state of overall satisfaction, happiness, and fulfillment in multiple dimensions of life, including physical, mental, social, and spiritual aspects. Very confidentially, I didn't write it until now. I am not so excited by the word happiness because it seems to me that it could be a reductive word because we don't differentiate about trait and state. So, but it's only as informal communication. On the contrary, I totally agree with the distinction between subjective and psychological well-being because it's very useful. So hedonic well-being, as Professor Tsuda underlines very well, is an evaluation regarding affective component and cognitive component, positive and negative affect traditionally, and the life satisfaction traditionally. Eudaimonic well-being as optimal functioning and self-realization, life meaning and purposefulness and flourishing, social and psychological prosperity. It would be very interesting, Akira, to study the difference between Japan and Italy. I will do it with great pleasure because you underlined that in Japanese culture, if I well understood, subjective well-being was important to cope with stress and so on in this. I don't know because I am an empirical scholar, so I have to study it. But I could imagine that on the contrary, in Western countries, we could have, we will see, I don't know, interesting results about psychological well-being. We will see. I'm really interested in study with empirical research. Mental wellness is a proactive approach to strengthening mental, emotional, and social resources, focusing on prevention and resilience.
Mental well-being encompasses a state of internal equilibrium where individuals can effectively utilize their ability, manage emotion, and contribute to society while experiencing positive feeling and a sense of purpose. They are similar concepts but with different nuances. Sustainability science, I introduced it to you before, the same for the psychology of sustainable and sustainable development. And the importance of including the broad spectrum of contribution for applied psychology using psychological lens linked to sustainable development goals. In relation to new technology, contribution from a preventive perspective is also very crucial, focusing on important psychological aspects and with an inclusive approach, as you underlined. It calls for advanced leadership style as human capital sustainability leadership in terms of a new essential managerial key model for the 21st century to face new challenges, including changes due to new technologies in working contexts. Human capital sustainability leadership can be useful for coping with technology too, from digital competency to digitalized competencies. Please pay attention to this passage. We are very grateful to José María Peiró and their colleague because they focused on the importance of paying attention and taking care of not only digital competencies, but also digitalized competencies. What we mean? A crucial challenges beyond the digital competencies. Digital competencies are essential in the current world scenario, but alone are not sufficient. It's important to go a step further and raise another crucial issue. Most of the non-digital competencies, when enacted in a digital context, experience important and often subtle transformation. When these changes are overlooked, people's performance at work and in other social contexts may decline and even be erroneous. We need to consider that digitalization when transforming tasks, because it's important that a wide array of essential professional transversal skills are to be transformed. We characterize these important changes in a virtual environment, in a digital environment, as digitalized competencies. Digitalized competencies are non-digital competencies that, when carried out in digital context, for example, telework or virtual teamwork, and or in cooperation with digital devices or actors, cobots, artificial intelligence, algorithms, and so on, are deeply transformed in order to be effective. We can recognize digital core cognitive competencies, literacy competencies in the digital world, digital transversal competencies, the focus is predominantly on communication, digitalized leadership competencies, the competencies required to lead in the digital context, even to fulfill similar functions to those required face-to-face, are often subtly and deeply transformed. In leadership, social influence process embedded in both proximal and distant contexts mediated by advanced information technologies that produce a change in attitudes, feeling, thinking, behavior, and performance. In leadership, e-communication, e-social, e-change, e-team, e-tech, e-trust. You can imagine what it means in communication, ability to communicate by ICTs, is social, the ability to create positive work environment and to improve communication collaboration, also in communication environment. E-change, the ability to manage change initiative effectively through ICT,
A team, the ability to build, motivate, recognize, and hold accountable team in virtual environment. A tech, the leader is technologically savvy and remains current on relevant ICT development and ICT security-related concerns. A trust, the leader has the ability when using ICT to create a sense of trust by being perceived as honest, consistent, and fair. The role of artificial intelligence to sustain sustainability. The essential principle for AI systems useful for sustainability are prevention of risk, respect for human autonomy, and equity. Prevention of risk, AI should be designed and used in a way that prevents any risk or harm. Respect for human autonomy. Individuals should have control over how AI interacts with team and the data AI collected about them. Equity. AI should be designed and used fairly. It should not discriminate certain group of people, and its benefits should be distributed equitably in society. For the purpose of increasing sustainability and decent, healthy lives, AI should share with humans the methods of collaborative intelligence used in real life. AI applications should support human motivation, including emotional domain, without limiting them to more pre-programmed instrumentality. Artificial intelligence and human beings should be able to actively cooperate, improving joint performance, sharing goals and outcomes, and engaging in task-useful interaction. Can AI application and agents reflect complex human, social, and psychological processes, such as synchronic communication, autonomous motivation, adaptive emotions, and shared social values? Despite the usefulness of current AI-based technology, they need to become more acceptable and not threatening to humanity, being truly collaborative, not just supportive, nor substitutive of human intelligence. They should thus catalyze a new wave of innovation for more efficient, safe, sustainable, and even healthy work and life. It is emphasized the importance of a mindset in real context in terms of sustainability. We launched this joke, sustainable sustainability, in the last one international conference in Florence. Sustainable sustainability. Many contributions have flourished and are very promising for moving forward regarding the complexity in the current scenario. Recently, Sustainable Sustainability launched the challenge of embracing a mindset in real context. This proposal requires proceeding through practical and progressive steps through the next development zone as potential future context. Real progress towards a proposal requires attention to its social acceptability according to the lived reality of context. Bridging technology and human connection in the digital age, according to Mental Wellness Revolution, call for competencies, including digitalized competencies, as well as taking care of acceptability of proposal in real context in the real countries. So there is still a lot to do, but we are on the way, and we can contribute to doing it together. Thank you for your attention. Thank you very much. เดี๋ยวเชิญอาจารย์อิสระ Thank you very much, Professor Anna Maria. And that's an add-on on what you already said to us at the opening presentation earlier this morning, right? So you, I think you talk more a little bit about sorry คุณหมออาจารย์นามาเรียได้พูดถึง
ต่อยอดจากงานเมื่อเช้าที่เราได้ฟังจากท่านกันนะครับผมโดยสิ่งแรกที่ท่านมาคือท่านพยายามชี้แจงว่าคำว่า wellness กับ well-being เนี่ยจริงๆแล้วไม่น่าจะใช่คำเดียวกันนะฮะท่านยังได้พูดถึงการจำแนกระหว่างความสุขด้วยนะเช่น hedonic กับยูไดมอนิกเนี่ยนะฮะอย่างเฮโดนิกเนี่ยผมแปลได้นะจะแปลว่าพวกเจ้าสำราญนะฮะสุขเพื่อไม่เป็นทุกข์ใครสุขเอาเราเป็นตัวตั้งนะครับแต่ท่านมีคอนเซปต์อีกอันหนึ่งคือยูไดมอนิกมาซึ่งเป็นความสุขที่ยังคงความสร้างความ contribution ให้กับทางสังคมด้วยนะครับแล้วก็ท่านมีการจำแนกถึงคำว่า digital competency นะครับกับ digitalized competency ใน conversation ของท่านด้วยนะครับนอกจากนี้ท่านอาจารย์แอนนามาเรียยังได้พูดถึงAI นะครับบทบาทของ AI ที่นำมาใช้ในการดูแล wellness well-being ของพวกเรานะครับผม AI เนี่ยน่าจะมีบทบาทสำคัญอยู่3อย่างนะฮะอย่างเช่นการป้องกันความเสี่ยงทั้งหลายให้กับพวกเรา AI ต้องใช้อย่างมีความเคารพต่อ human อย่างพวกเราอะนะครับอย่าให้ AI มาเป็นนายเราอย่างนี้เป็นต้นและถ้า AI เนี่ยที่ดีก็คือทุกคนต้องได้รับโอกาสในการใช้ AI อย่างมีประสิทธิภาพมีคุณภาพถูกต้องตามจริยธรรมเท่ากันด้วยนะครับท่านได้สรุปว่า AI กับมนุษย์เนี่ยจริงๆแล้วควรต้อง collaborate กันนะฮะไม่ได้มนุษย์เป็นนาย AI เป็นบ่าวหรือ AI มาเป็นนายเราอย่างที่ลูกศิษย์พวกเราหลายคนอาจจะใช้ AI กันจนเป็นนิจศิลป์ในตอนนี้นะครับผมท่านเลยเสนอว่า AI กับ Human เนี่ยควรอยู่ด้วยกันอย่าง collaborate การ collaborate เนี่ยหมายถึงว่า AI ไม่เพียงแค่ support เรานะฮะแล้วก็จะไม่มาแทนที่เราแต่เรากับ AI เนี่ยต้องอยู่ด้วยกันไปได้สุดท้ายท่านได้พูดถึงว่าเมื่อความสุขยั่งยืนนะครับ AI เข้ามาช่วยดูแลแล้วเนี่ยก็จะนำไปสู่ความยั่งยืนที่ยั่งยืนนะฮะหรือ sustainability ต่อไปได้ครับผมครับก็เสริมตรงเรื่องของ well-being นะครับที่ professor Anna Maria พูดถึงเรื่อง hedonic hedonic กับยูไดโมเนียนะครับซึ่งฮีโดเนียเนี่ยมันจะเป็นความสุขที่เป็นแบบเหมือนเอาความรู้สึกเนาะเป็นตัวตั้งนะครับความรู้สึกถ้าใน dictionary จะนิยามว่าเป็นเจ้าสำราญเจ้าสำราญเหมือนเจ้าสำราญความรู้สึกด้านบวกความรู้สึกด้านลบแล้วก็เรื่องของยูไดโมเนียเนี่ยคือชีวิตที่พึงพอใจชีวิตที่มีความหมายมีเป้าหมายมีคุณค่าต่อคนอื่นคนรอบข้างต่อสังคมนะครับซึ่งตรงนี้อาจจะไปเพิ่มคือถ้าเรามีแต่เรื่องของฮีโดเนียอย่างเดียวเนี่ยชีวิตมันอาจจะสุขทุกข์นะครับแต่ว่าถ้ายูไดโมเนียมีเติมเข้าไปอีกมีความหมายเนี่ยมันจะทำให้ความสุขมันยั่งยืนมากกว่าคุณหมอกำลังพูดว่าเราน่าจะมีทั้ง2แบบใช่คนบาลานซ์กันด้วยแล้วก็สร้าง contribution ให้กับทางสังคมด้วยนะครับต่อไปเป็นอะไรดีครับคุณหมอครับน่าจะต้องเรียนเชิญก็จะเชิญจากประเทศเราสปีกเกอร์ท่านที่3นะครับก็คุณหมอมงคลนะครับก็จะเป็นผู้อำนวยการของโรงพยาบาลจิตเวชนครราชสีมาราชนครินทร์นะครับก็เดี๋ยวเชิญท่านแชร์มุมมองนะครับต่อเรื่องของ mental wellness แล้วก็เรื่องของการใช้เทคโนโลยีร่วมกับมนุษย์นะครับOn behalf of the Department of Mental Health, Ministry of Public Health, Thailand, I will use this opportunity to exchange ideas on a critical global issue, mental health, and in the era of technology. Today, we live in a time where technology is no longer just a tool. It has become part of our identity, our relationship, our aspect of life. The challenge is clear. Where technology replaces many aspects of our daily interactions, but how can we maintain the balance between progress and human connection to build a society with sustainable and mental well-being? What is mental well-being? Mental well-being is not simply the absence of mental illness. It's a state
where individual can cope with the normal stresses, work productively, build and maintain positive relationships, and feel a sense of value and purpose. WHO describes it consists of 5 dimensions. One, emotional well-being, managing emotions and maintaining positive feeling. 2, psychological well-being, self-awareness, self-growth, and having purpose in life. 3, social well-being, building and sustaining meaningful connections. Functional well-being, performing daily tasks effectively and feeling capable in one's role in society. And 5, spiritual well-being, finding meaning in life and holding personal values that provide peace and direction. Challenges in the digital age. Technology brings us convenience and efficiency, but it also brings new mental health risks. Work-life imbalance in remote working environments and digital overload and constant connectivity. It can lead to exhaustion and chronic fatigue, youth and social media pressure, FOMO, fear of missing out. Example, teenagers comparing themselves to influencers and feeling inadequate. Digital exclusion of the elderly. The rapid pace of digitalization leaves many seniors feeling isolated. Example, struggling to access services that have moved entirely online. How can technology support mental health? Technology is not the enemy of mental health if we design it with intention and use it as a tool, not as our master. Example, mental health apps, CBT, mindfulness, stress relief, AI chatbots for preliminary mental screening, telehealth, access to psychologists or psychiatrists, online peer support groups, big data for predictive prevention, using data for identity at risk individuals before crises occur. This slide shows 1T, 2T is Thailand official mental health hotline and suicide prevention lifeline, trusted for urgent emotional support and mental health assistance at any time. Key facts about 1T, 2T available nationwide and 24 hours a day, 7 days a week. Provide free and confidential consultation via telephone and online chat. Assistance includes listening, empathizing, crisis counseling, and referral if necessary. Serves a range of case
This slideshow mental health check-in is an application and web-based system designed for self-assessment and screening of mental health risks among the Thai population. User can access it via QR code or online web address. When they complete a preliminary mental health evaluation, and they will be receive recommendation and referral options for professional consultation if need. The platform helps monitor mental health across the country and provide list data for different regions. This is step-by-step self-administered cognitive behavioral therapy in Thai adaptation to ต่อเติมใจ is psychoeducation, behavioral activation, therapeutic technique. It promotes well-being and prevent mental health condition. 5 sessions to guide through step by step. 1. Connect with others. 2. Take my hand. 3. Be kind to yourself. 4. You're not alone. 5. Change takes time. Thai e-helper competent for providing support to strengthen motivation. This shows school mental health on digital platform. School Health Hero program in Thailand is a digital platform designed to help teachers monitor and support the mental health and behavioral well-being of students from primary to secondary school levels. Enable teachers to screen for risks related to behavior, emotions, and social skills using specific tools. This platform supports early detection, follow-up care, consultation requests, and learning resources for teachers to better manage student mental health in school. This slide shows DMind, the application to screening for depression. DMind Thailand is an AI-powered mental health application. The app designed to screen and detect depression and suicidal tendency by analyzing users. Example, user voice, user facial expression, and message. Using deep learning AI technology, key features of DMind include accurate screening for depression and early identification of mental health risks. Integration into the National Health Security Office Line service for easy access. Prompt notification of mental health professionals who can then conduct further evaluation and guide users to appropriate care or emergency services. It's available 24 a day, 7 days a week, with psychologists and mental health staff supporting users. The key question: how can we use technology to promote mental well-being without weakening human connection? Proposed approach: 1. Enhancement, not replacement. Technology should complement, not substitute
face-to-face relationship. Example, app that encourage in-person meetups rather than keeping user online indefinitely. 2. Human-centered design. Digital platform must be designed with empathy, encouraging genuine interaction. Example, features that prompt user to take breaks and engage offline. 3. Social prescribing plus digital. Healthcare provider can prescribe social activities via tech platforms. Example, doctor connecting patients with local volunteer groups through an app. 4. National policy for digital mental health literacy. Educating the public on healthy tech use and critical thinking. Policy recommendation. The Department of Mental Health recommend this urgent action to address these challenges and harness the benefit of technology for mental well-being. 1. Build a digital health ecosystem accessible to all types. 2. Develop a mental friendly tech design guide. Provide developers with principles to create platforms that support mental health. 3. Promote international collaboration on digital mental health innovation. Conclusion. Mental health is not only an individual concern. It is the foundation of sustainable national development. Mental well-being is key to a sustainable society. Technology is a tool. Use it mindfully to build empathy and resilience. Let's safeguard the minds of our people. Whether through the hand of a doctor, the reach of technology, or even a single word that someone needs to hear. Thank you. Thank you very much ครับก็ขอบคุณคุณหมอมงคลนะครับท่านก็พูดถึงเรื่องของเทคโนโลยีนะครับที่กรมสุขภาพจิตได้พัฒนาขึ้นมาหลายด้านมากเลยนะครับที่เป็นทูที่จะมาช่วยเรื่องของการคัดกรองเรื่องของการค้นหานะครับการรักษานะครับการให้คำปรึกษานะครับก็จะมีตัวอย่างเช่นเรื่องของmental health check-in นะครับที่พัฒนาตั้งแต่ตอนยุคโควิดนะครับที่เป็น screening tool นะครับในการคัดกรองซึมเศร้านะครับเรื่องของschool mental health นะครับซึ่งปัจจุบันประเทศไทยก็มีปัญหาเรื่องของสุขภาพจิตในเด็กวัยรุ่นนักเรียนนะครับเยอะขึ้นก็มีการพัฒนาดิจิทัลแพลตฟอร์มนะครับเรื่องของ school mental health นะครับในการคัดกรองปัญหาสุขภาพจิตนะครับในนักเรียนนะฮะแล้วก็มีดีมายนะครับที่ทางกรมสุขภาพจิตก็ไปร่วมกับของทางจุฬานะครับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับในการพัฒนาเรื่องของการใช้ AI นะครับเข้ามาเรื่องของการคัดกรองซึมเศร้าการฆ่าตัวตายนะครับแล้วก็เมื่อ detect ได้แล้วก็มี emergency call ที่จะไปถึงผู้เชี่ยวชาญนักจิตวิทยาให้คำปรึกษานะครับนะฮะท่านพูดถึงว่าเทคโนโลยีเนี่ยไม่ได้จะมาแทนที่มนุษย์นะครับแต่ว่าเราจะใช้ให้มนุษย์ได้ใช้เนี่ยเป็นทูหนึ่งเพื่อช่วยให้ขยายศักยภาพนะครับในการช่วยเหลือในการทำงานเรื่องของสุขภาพจิตนะครับนะโอเคอาจารย์อิสลามมีอะไรเสริมครับขอบคุณมากเราเห็นความซิงก์กันของข้อมูลนะฮะระหว่างทางดร.แอนนามาเรียกับทางคุณหมอว่า AI เนี่ยต้องมาซัพพอร์ตพวกเรานะฮะแล้วเราก็ต้องเป็นจริงๆเขาจะไม่มาแทนที่แล้วก็จะไม่มาเป็นมาสเตอร์พวกเราด้วยนะครับแล้วก็ทางคุณหมอยังได้แชร์ถึงว่า
policy recommendation อันหนึ่งของคุณหมอคือการที่หา international collaboration นะครับอย่างการประชุมของเราในวันนี้เนี่ยก็เป็นการสร้าง international network international collaboration ให้กับทางพวกเราด้วยนะฮะถ้าจะเป็นประโยชน์กับทางกรมสุขภาพจิตอย่างไรสามารถบอกทางมทส.ได้นะฮะว่าเราจะสร้าง international collaboration อย่างไรคุณหมอปิดท้ายด้วยคำว่าเราต้องมา safeguard จิตใจของเราเองอะนะครับผมนะฮะอย่างไรเราก็ต้องดูแลใจตัวเองฮีลใจตัวเองแล้วก็ดูแลใจฮีลใจซึ่งกันและกันด้วยนะฮะสิ่งนี้ที่ผมจะไม่ลืมคือสายด่วนฮอตไลน์1323นะฮะทุกท่านรู้สึกเริ่มมีอาการอะไรเนี่ยสามารถโทรได้ที่1323นะฮะ mental health hotline ของทางกรมสุขภาพจิตนะครับครับก็เราเหลือเวลาอีกประมาณ10 นาทีใช่ไหมครับอาจารย์อิสระผ่านไปเร็วมากนะครับคุณหมอเราเตรียมคำถามก็มาพอสมควรแต่ผมว่าเราน่าจะชวนทางฟลอร์ด้านล่างดีไหมครับว่าท่านมีคำถามอะไรบ้าง so all the guest speakers I think time is running out I think the time flies really we really enjoy your presentation this morning we have unfortunately we have 10 minutes left maybe we have maybe 1 or 2 questions from the floor in case they have something to share or questions to ask all of you for your opinions นะครับทางฟลอร์ไม่ทราบมีใครมีคำถามอะไรไหมครับสามารถถามได้แล้วก็ครับขอไมค์ทางคุณหมอพรทิพย์ด้วยครับผมOkay, I will ask one question about Professor Anna Maria. I mentioned about the digitalization competency. I am not truly understand about the e-trust because trust is very important. I'm not sure e-trust is what we can build the e-trust by the way or measurement by e-trust. Thank you very much, Ponti, for your question. If I well understood, it's about e-trust. Okay, yes. You put in figure, perhaps, the more important phases in the digital communication as well as the digital leadership. Because e-trust, the definition is the ability when using ICT to create a sense of trust by perceived as honest, consistent, and fair. But to help in understanding better that these words, these characteristics are behavior. So we have to invest in creating, in a preventive way, competencies, helping students and future worker, future manager, future professor, everyone has in a context of community a role of guiding, helping others as a leader position. But how to help them? Maureen Kenny, my great colleague that participated in writing the guideline for prevention for APA, for the American Psychology Association, always remind me the importance of acting early, early prevention, also in building, in creating, in developing competencies of being honest, consistent between valued exposed and behavior and fair. Fairness is another important aspect of realizing, of generating trust. But fair has to be asked for reflexivity, not also for reflection, but for reflexivity, helping in understanding
and also in recognizing your behavior, acting in real moment, also mindfulness and so on. I'm sure that you could add many aspects. But thank you for asking this question because I think that you really recognize the most challenging but crucial aspect of digitalized competencies. Thank you very much, Ponti. Thank you, Professor. ครับอาจจะมีเวลาอีกสักหนึ่งคำถามนะครับทางฟลอร์มีคำถามที่จะถามทางผู้เชี่ยวชาญทั้ง3ท่านไหมครับ ระหว่างรอคำถามเดี๋ยวเราสามารถสรุปไปนิดนึงนะครับคุณหมอพรทิพย์ถามคำถามที่ค่อนข้างจะท้าทายมากๆเลย Professor Anna Maria ว่าอย่างนั้นสมมติก็เห็นด้วยนะครับเรื่อง e-trust นะผมขออ่านคำนิยามของ e-trust จากสไลด์ท่านอาจารย์ Anna Maria ทุกท่านฟังเลยนะก็คือว่าการที่พวกเราเนี่ยมีความสามารถที่จะใช้ ICT ในการสร้าง trust ขึ้นมาในหมู่พวกเราได้ผมว่าตรงนี้อย่างที่เราเห็นจากทางกรมสุขภาพจิตนะฮะการสร้างแอปพลิเคชันทั้งหลายที่คุณหมอได้เรียนให้ทางพวกเราทราบเนี่ยอันนั้นอาจจะเป็นตัวอย่างหนึ่งของการสร้าง e-trust ขึ้นมาได้นะครับผู้ที่มาใช้บริการต้องไว้ใจกับ tools หรือไว้ใจกับคนที่ปลายสายที่คุยกับเราอันนั้นอันนี้ความเข้าใจที่ผมว่านะครับอาจารย์นามาเรียยังได้พูดถึงความแฟร์ด้วยนะครับว่ามันต้องเสมอภาคแฟร์ด้วยกันเนี่ยนะครับผมว่านี่น่าจะเป็นคีย์เวิร์ดเพราะฉะนั้นคำถามคุณหมอพรทิพย์น่าจะโดนใจอาจารย์นามาเรียมากและน่าโดนใจหลายๆคนในห้องนี้ด้วยนะครับไม่ทราบทางฟลอร์มีอีกสักคำถามไหมครับก่อนที่เราจะได้ปิดเซสชั่นเช้าในตอนนี้ครับผมถ้าไม่มีงั้นเรามีคำถามหนึ่งใช่ไหมครับคุณหมอว่าคำถามไหนดีครับผมจากพวกเราคำถามสุดท้ายที่เราเตรียมมากันดีไหมครับคุณหมอลองถามก่อนได้เลยครับในฐานะที่คือคำถามสุดท้ายที่อยากจะถามก็คือเรื่องของการที่เราใช้เทคโนโลยีนะครับมาช่วยในเรื่องของ mental health เนี่ยนะครับมันจะมี aspect หนึ่งที่อาจจะขาดไปคือเรื่องของ empathy นะครับเราจะทำยังไงให้เรื่องของการเอาเทคโนโลยีมาช่วยใน mental health เนี่ยร่วมกับมนุษย์เนี่ยมันมีเรื่องของ empathy มีเรื่องของ trust นะครับขึ้นนะโอเคครับผมนะคำถามสุดท้ายของการเสวนาในเช้านี้นะก็น่าจะเป็นสำหรับทุกท่านนะฮะ The last question for all of you quite important as well is as we are embracing technology in mental health I think all of you mentioned about using AI technology to take care of our mental health how do we human maintain the essential human elements of empathy trust and genuine connection that are fundamental to the healing of our mental health. So I think we have, I think one of our experts talk about empathy. Yes, and Dr. Pontip just asked about trust, right? So I think these questions should sum up the conversation that we have been having this morning. ครับเชิญครับเชิญดร.คุณหมอมงคลครับผมPreserving human connection in the digital age cause trust. Mental health depends on empathy, trust, and authentic human presence. This cannot be outsourced to machines. Through law of technology, I think AI and digital tools should take over routine administration or monitor tasks, freeing clinicians to focus on relationship aspect of care. Balance, we achieve it by designing tech as an enabler, not a replacement, ensuring that every digital touchpoint ultimately strengthen rather than weaken the human band. ขอบคุณคุณหมอมากๆนะครับ So who would like to share your opinion next please about the question of how do we maintain human elements like empathy, trust and genuine connection
to take care of our mental health? A little bit. Sure. I think AI and technology has some limitation. Example, data bias, lack of explainability, privacy and ethical concerns, and the need for stronger clinical validation and integration. คุณหมอมากครับ I think Professor Suda would like to continue our conversation. Yes, so this morning I didn't present AI using counseling systems, but we are now ongoing to the automated counseling with the AI. But we are still struggling to solve the ethical problem. So when AI is used in mental health treatment, preserving the unique value of human care require ensuring the trust, sympathy, so important or responsibility, ethical responsibility. So we need clear guideline, human oversight and integration of AI with professional judgment help guarantee that the irreplaceable strengths of human interaction are maintained so that we are on the way to the using the AI, but we are still, our future is need the coexist human and AI. That's true. So that we need guidelines like Professor Maria has developed the e-trust or the capability of the using AI. Thank you. Thank you very much, Professor Suda. Yes. And Professor Maria, yes. Thank you very much. It seems to me such an important, a crucial question. We have to reflect, using reflexivity for adjusting and be able in a flexible way to maintain this direction. I mean, if we are clear in our mind and purpose that we have to maintain the essential human elements of empathy, trust, and genuine connection that are fundamental to healing, we can really use at the best artificial intelligence. But as Professor Suda underlined, we have to have guidelines, and not only guidelines in a prescriptive way, but guiding people and also professionals to recognize these guidelines as a real help to have a truly collaborative and not substitutive approach using artificial intelligence. So the pathways is challenging, but also exciting with a positive approach, but also with value, clear direction, try to do our best, adjusting without fear, accepting, welcoming, but also be careful and ready to adjust, to improve, to maintain this direction. This is such a good question, very an ethical question. Thank you. Thank you. Well,
ทั้ง3ท่านพูดน่าจะคล้ายๆกันนะครับว่าแน่นอนเราน่าจะต้องเรียนรู้ที่อยู่กับ AI แล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามใช้ AI มาอาจจะเป็นในช่วงแรกหลังจากนั้นก็น่าจะมีการยังไงก็ต้องพึ่งพากับ professional human judgment อยู่ดีนะครับผมคุณอาจารย์มานามาเรียพูดว่าเราก็ต้องเรียนรู้กันไปทำกันไปปรับกันไปนี่แหละครับไม่มีอะไรที่สามารถเสร็จได้ในชั่วข้ามคืนนะครับผมแล้วพอเราสิ่งที่เราเรียนรู้ขึ้นมาเนี่ยเราก็จะนำมาพัฒนา guideline suggestions recommendation ที่สามารถนำไปพัฒนาสุดท้ายให้เกิดประโยชน์สูงสุดระหว่างการอยู่ร่วมกันระหว่าง AI กับมนุษย์ของเราในการดูแลสุขภาพจิตของเรานะครับผมคุณหมอครับก็เซสชันนี้ก็ได้หมดเวลาเนาะเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วมากเลยนะครับก็ขอขอบคุณวิทยากรทั้ง3ท่านนะครับแล้วก็ผู้เข้าร่วมนะครับรับฟังทุกท่านนะครับที่หวังว่าจะได้มุมมองแล้วก็ความรู้ที่เราจะได้รับวันนี้ไปพัฒนานะครับในงานหรือสุขภาพจิตของเราต่อไปนะครับ Thank you very much Thank you very much ครับจบกันไปแล้วนะครับสำหรับหัวข้อเสวนาที่น่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับในเรื่องหัวข้อ Healthy Society Building Sustainable Well-being Together ลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุธรรมปิ่นเจริญคณบดีสำนักแพทยศาสตร์ขึ้นมอบของรางวัลที่ระลึกแก่ Panelist แล้วก็ Moderator ครับผมMay I now invite Associate Professor Dr. Sutham Pinjaran, Dean of the Institute of Medicine, Suranare University of Technology, to kindly present the tokens of appreciation to our distinguished panelists and moderators. Professor Dr. Anna Maria Di Fabio. Professor Dr. Akira Suda.อาจารย์มงคลสิริเทพทวีรองศาสตราจารย์อิสราดรอิสราประมูลสุดครับอาจารย์นายแพทย์การุณพงษ์พัทรามารุตครับขอให้ทาง panelist แล้วก็ moderator ถ่ายภาพรวมกับท่านคณบดีด้วยครับผม